I te tū mātakitahi ngā reo pūkarakara o ngā kura o te whaitua nui o Tāmaki Makaurau i te rangi nei i te whakataetae ā-rohe Manu Kōrero. Nā tētahi o ngā manu kōrero nei mātou i ārahi i roto i ngā whakaritenga o te rā. Kei ngā mōtoi kahotea o roto i ngā iwi puta noa te motu, nau mai haere mai ki ngā whakataetae manu kōrero ā-rohe mō Tāmaki Makaurau. Ko Pere Wihongi ahau, he kaiwhakataetae mō te wāhanga o Pei Te Hurinui. Mēnā ka tohua tētahi rōpū kapa haka hei whakaatu i tōku āhua, ka tohua ko wai. Koirā tōku kaupapa kōrero. Ka tohua ko te rōpū kapa haka o Te Whānau-a-Apanui. Ko te nama o te huinga o ngā mea o te rangi ki te whenua e, e tama kia hiwa rā. Kua tae mai tētahi kaiako mai, mai te kura, ko Mārama Hune tōna ingoa, nō te iwi o Ngāi Tūhoe. Tēnā koe whaea. Oh, tēnā koe Pere. I pēhea tāku tū? Oh, kei runga noa atu, kei whea mai te pai o tō tū? Oh, kia ora. Kāore taea te kumara te kōrero mō tōna ake reka, nē? Oh, waiho mā te iwi, nē? Ko tōku moemoeā kia tū hei kaikawe kōrero mō tōku ake whakaaturanga. E hāngai pū ana ki te ao kapa haka. Anō te pai, te āhuareka e. I te mea ko te kapa haka tōku oranga, kapa haka i te ao, kapa haka i te pō. Ko au hoki tētahi o ngā kaikōrero mō te wāhanga o Korimako. Tahi ana rā. Kua tae mai tōku tuahine, a Awatea Irihāpeti Te Rerenga Whetū. Ā, kei te tū hoki ia āpōpō mō te wāhanga o Rāwhiti Ihaka. Nō reira, hei pātai tīmatanga mōku, ko wai tō tino tuakana? Ko Pere. Ko au. Kia ora. He pātata ki te 70 ngā kaikōrero mō te rangi nei. Ko te āhua nei kei te parakatihi tonu tēnei tauira. Kei te mōhio au ki ngā uauatanga mō te tuhi kauhau i te mea tata ki te kotahi marama te roa mōku ki te whakaoti i tōku kauhau. Ā, inapō hoki au e whakaharatau tonu ana mō taku tū i tēnei rā. Tēnā kōrua, kau e whakamā, o rawe o karu e hine. Nō reira, ko te pātai mōu, katoa ahau? I don't speak Māori. Ki ai. Ki ai. Oh. Ai. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Paki mai, Pere Wihongi. Ah, wehe. Huh. Kua mutu, engari ināianei ka tatari mō te wā tuku taonga. Ko Pere Wihongi tēnei, atu i ngā puna o Waiōrea mō Te Karere. Koia kei a koe Pere, te tūmanako ia e te iwi kia whakamōhiotia atu koutou mō te pēhea o Pere Wihongi i roto i taua whakataetae i tā mātou hōtaka āpōpō.